иһирэх эппит тылыбар эн тойугуҥ дуоран кута иһиллибит буоллаҕына Үтүө күнүнэн үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара. Куйаар ситимин нөҥүө биһиги каналбытын көрөөччүлэр, республикабыт, Наммыт улууһун уонна Хатырык нэһилиэгин бар олохтоохторо, эһигини тапталлаах Сахабыт Республикатын төрүттэммит күнүнэн итиитик истинник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Дьоллоох буолуом Сахам сирэ, Сахам сирэ, сардаҥалаах аттар кытта хардах дойду сыласына улуу таптал уоспат күүһэ. Сахам сирэ, мин халлааным, хараҥарар түгэнигэр үүнэр күн, үрүҥ күнү. Сир дойдулаахтарын Хатырык нэһилиэгин дэлээннэрэ Кылата буолар курдук бүгүн биһиги эмиэ Биһиги республикабыт күнүн биһиги номнуобут бу биһиги хатырыкпытыгар баар саха государственнай тиһигэр биһиги бары бэйэбит төрүттүүбүт биһи улуу убайдарбыт Максим Петрович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай Уонна да атын кинилэр үөлээннээхтэрэ саха норуотугар саха норуотун иһитигэр туруорбуппут. Биһиги үрдүүбүтүн ааһан ону салгыы ыытар эбээһинэстээхпит. Биһиги саха норуотун инникилээх буоларыгар үлэлиир-хамныыр, олохпутун аныыр эбээһинэстээхпит диэн Биһиги эдэр сэкэтиэртиэхтээхпит. Бу улуу дьоммут хайдах үлэлээн-хамнаан олорон ааспыттарын, хайдах өртүллэр ыарахан кэмҥэ сэрии кэмин сэрии кэмигэр улахан гражданскай сэрии бүппүтүн кэнниттэн ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бу Туспа биһиги республика буолуохтаахпыт диэн туруорсуу бу декрет таһааттарааһын диэн эмиэ улахан суолталаах, оруоллаах событие буолар. Биһи дьаппыт ону өйдөөн, ону билэн инникиттэн икки көрүҥнэргэ сирдьэн иһиэҕэ, баран иһиэҕэ диэн эрэнэбин. Быйыл биһи Наммыт улууһугар биир улуу киһи уһулуччулаах киһибит Илья Ильич Винокуров 125 сааһын бэлиэтиир сылбыт буолар. Элбэх тэрээһиннэр, үлэ-хамнас бара турар. Ити куруутун этэбин. Мин көрүүбэр. Бу быйылгы юбилейдаах Илья Ильич Винокуров 125 сааһын юбилей бэлиэтиир сылбыт. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны биһиги правительство биһиги республикабыт салалтата өрө таһаарыылаахтык тэрийэн ыытаһыта диэн көрөбүн. Республика бары улуустарыгар барытыгар араас тэрээһиннэр буолан буолан аастылар, буола тураллар. Биһиги холобур курдук этэр буоллахха, урут Куровскай ааҕылар диэн Нам улууһугар эрэ олорор буоллахтарына, быйыл биһиги үөрэхпит норуот министиэристибэтин көҕүлээһининэн Саха сирин бар үөрэх оскуолаларга барыларыгар буолан ааста. Итинник тэрээһиннэр буола туралларыттан киһи үөрэр уонна астынар. Эһиил биһиги Бу турар хатырыкпыт сиригэр отурбут үөскээбит улуу уолбут Максим Кирович Аммосов 125 сааһын бэлиэтиир. Автономиябыт 100 сылын бэлиэтиибит. Бу улахан тэрээһиннэргэ бэлэмнэнии үлэтэ Үрдүк биһиги правительствобыт салалтатын республика сылыттан саҕалаан хас биирдии Нам улууһун олохтооҕо, хас биирдии буолуу хатырык олохтооҕо биир буоламмыт үлэлээн-хамнаан бу улахан тэрээһиннэри үрдүк таһымнаахтык ыытыахпыт диэн, туруорбут былааннарбытын сылларбытын толоруохпут диэн ыҥырабын. Бүгүн Сарсыарда 9 аҥаарга Бартаан нэһилиэгэр 98 миэстэлээх детсад салайааччы туруордубут. Детсад тутааһылланна. Бу бэлиэ күн бу маннык сылайа оҕо уһуйаанын сылайалара тураллара. Бүгүн билигин мантан бу тэрээһинтэн хатырыккаланна 75 миэстэлээх детсад салайааччы туруоруллубут. Бу республикабыт күнүгэр оҕо уһуйааннара тутуулара аналлара бу туспа буолталаах туспа бэлиэ буолар диэн көрөбүн. Манна үлэ инникитин да бара туруоҕа. Аны аһайын бэс ыйыгар Кыһыл дэриэбинэҕэ 35 миэстэлээх детсад тутуллан саҕалыаҕа, оҕо күнүгэр бэс ыйын бастакы күнүттэн саҕаланыаҕа. Аны күһүн үөрэх саҕаланыытыгар балаҕан ыйын бастакы күнүгэр Нам селотугар 204 миэстэлээх детсад тутуута саҕаланыаҕа. Аҕыйах хонуктааҕыта Хатас нэһилиэнньэтигэр Тоҕой Хомустаах нэһилиэгэр 75 миэстэлээх детсад тутуута саҕаланна. Оттон биһиги бары өйдүүбүт бу биһинники биһиги оҕолорбутугар диэн оҕолорбут тустарыгар оҕолорбут инникилэрин туһугар саха норуотун инникитин туһугар бары Нам улууһун эһэргэтэ бары биир буолан бииргэ буолан түмсэн үлэлиэххэйин-хамныаххайын диэн ыҥырабын. Бырааһынньыгынан барыта республикабыт күнэ. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт биллэ государственный политический деятель Максим Кириллович Аммосов кини соратниктара бииргэ үлэлээбит оччотооҕу кэмҥэ 25 сылларга бу автономияны саха автономиятын төрүттэспит дьоммут-сэргэбит биир дойдулаахтара бука бары үрдээн долгуйан үөрэн-көтөн кинилэр төрөөбүт дойдуларыгар эмиэ бука барытыгар маннык тэрээһиннэр буола тураллар. Ол курдук биһиги республикабыт киин куораппытыгар Дьокуускайга Платон Исаевич Ойуунускайга, Исидор Михайлович Бараховка, Степан Васильевка, Степан Аржаковка, Кузьма Гавриловка уонна даҕаны атын оччотооҕу бииргэ үлэлээбит дьон эргэ автономия төрүттэспит дьоммут памятниктарыгар, кинилэр сквердэригэр дьон-сэргэ республика общественноһа салалтата мустаннар сибэкки дьөрбөтүн ууран бу күнү бэлиэтиибит. Хомойуох иһин урукку курдук ыарыы туран киэҥ далааһыннаахтык барбатар даҕаны бу бүгүҥҥү аныгы технологиянан туһанаммыт өссө элбэх киһи көрүөҕэ, хаттаан эргитэннэр хос-хос көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ бу туох суолталаах бырааһынньыгый, ханнык сирдэртэн бу прямой эфиргэ таҕыстыларый диэн интэриэһиргээн көрүөхтэрэ уонна инникитин бэйэлэрин олохторугар эмиэ сирдьит сулус оҥостуохтара биһиги чулуу дьоммутун диэммит эрэнэбит. Онтон бу маннык долгутуулаах инники үлэ-хамнас туһунан Юрий Никитич эттэ. Быйыл бу Илья Борисович Винокуров юбилейин тэрээһининэн элбэх үлэ оҥоһуллар. Эһиил оттон эмиэ биир улахан республика эмиэ бүтүннүүтэ бэлиэтиир сыла автономиябыт 100 сааһын итиэннэ бу биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кириллович Аммосов 125 сааһын бэлиэтээри турабыт. Онон мөккүөр кэпсэтии, ипсэтии, араас саҥа булумньулар, саҥа фактор диэххэ нууччалыы эттэххэ тахса тураллар. Холобур, бу биһиги дьоммут именно политическай, общественнай үлэлэринэн эрэ буолбакка эрэ бу бэйэлэрин атын олохторун страницаларын эмиэ арыйан, онно кимнээх кими кытта сылдьыспыттарын, тугу быһаарсыбыттарын, ханнык докуменнары ылбыттарын барытын чопчулуур үрдээх улахан элбэх үлэ бара турар. Онон бу биһиги биллэн туран бу республика төрүттэниитигэр биир-икки киһи, үс киһи суолтата буолбатаҕа чуолкай. Манныктан биллэн туран оччотооҕу бу биһиги саамай активнай позициялаах, билиилээх-көрүүлээх, үөрэхтээх дьоммут туруорсаннар үлэлэһэннэр, хамсааннар баран биһиги дойдубут киинигэр Москва куоракка тиийэн дойду салайааччыларыгар тиийэн туруорсан үлэлэһэн хамнаан үлэлээн хамнаан маннык биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ республика күнүнэ хайда турар диэн этиэх тустаахпыт. Онон историяны араастаан эргитэ сатааһын, токурутааһын эмиэ баар дойду таһымыгар кытта бу икки саҕа дойду иһэлиибитин кыайыытын кытта кытта Россия кыайбатаҕа диэн хомойуох иһин токурутаһа диэн балаһыанньалар бааллар. Оннук же курдук бу биһиги улуучулар дьоммутун эмиэ араастаан араас өттүттэн этэн тыынан тэбэйик кардыгар этэргэ дылы маннык ордугургаһыы даҕаны диэххэ сөп. Алааснай менталитеппыт эмиэ оонньуур, онтон дигинэн оннук буолуохтаах. Биһиги хайдах баарынан, чахчы хайдах үлэ барбытынан, онтон бу научно доказаннай архивнай материалларга олоҕуран үлэбитин-хамнаспытын оннук ыытан кэлэр кэлэр ыччаппытыгар бэйэбит историятын оннук ыытыахтаахпыт. Онон историяны төһө кыалларынан тоҕуруппакка ыыттахпытына, историябытын чахчы билэр уонна оттон кырдьыктаах историяны өрө тутар буоллахпытына, биһиги сахабыт норуота хаһан даҕаны өлөн охтон биэриэ буолуо. Онон оттон иннэ диэн биһиги бикэриллээхпит уонна бу именно ити үлэ-хамнас барыта сүрүн сыала-соруга диэн бу саханы, саха норуотун, саха общественноһын, саха интеллигенциятын түмэр сыаллаах-соруктаах күн буолар. Олортон биһиги өйдүөхпүтүн бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги хайа улуустан, хайа дэриэбинэттэн, хайа алаастан сылдьарбытыттан тутулуга суох саха, саханы саха дэтэр, биһиги сахалар бота бары биирбит, үрдээх түмсүүлээхпит, онон республикабыт инники сайдыытыгар өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн бэйэбитигэр чиҥ бигэ санааны киллэрэр республикабыт күнүн тус бэйэм оннук ылынабын. Оннук буолуо диэн саныыбын, оннуттан бу бырааһынньыкпыт эһиилги сылга ыарыы этэргэ уҕара туох барыта бүтэр уһуктаах. Эһиил ыарыы турбакка республикабыт 100 сылын уонна бу Максим Кириллович Аммосов төрөөбүт дойдутугар күүскэ үрдүк таһымнаахтык бэлиэтиэхпит диэн бигэрэллээхпин. Дьон түмүккэ баҕар эмитэ уһуйуҥҥу үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтарыгар биһигини куйаар ситиминэн көрөн олорор биир дойдулаахтарбытыгар бука барыбытыгар чэгиэн буолууну, чэбдик буолууну, тус олоххо этэҥҥэ буолууну, онуттан өссө төгүл бука барыбытын өрөспүүбүлүкэ үүннэ. Албастыллах Юрий Никитич, Иван Романович, Анна Николаевна, Александр Васильевич уоннаттан куйаар ситимин өҥө көрө олорор биир дойдулаахтарбыт. Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх республикабыт автономията төрүттэммитэ 99 сылынан Максим Кириллович Аммосов биир дойдулаахтарын аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу күн биһиги бу үлэлии сылдьар дьон ахтан-санаан ааһыктаахпыт улуу убайдарбытын Максим Кириллович Аммосовы, Сидор Бараховы, Мылатан Ойуунскайы, Степан Васильевы, Степан Рожаков. Уонна оттон бу кэлэр кэнэҕэски ыччакка Юрий Никитич анаабытын курдук биһиги кинилэр олохторун, үлэлэрин сырдатар ытык иэспит буолар. Оттон бу бүгүҥҥү туругунан пандемиянан сибээстээн оттон бу номнуо икки сылбыт маннык үрдүк суолталаах тэрээһини онлайн куйаар ситимин ыыппыппыт. Кэлэр республикабыт автономията төрүттэммитэ 100 сылын Максим Кириллович Оҕосаппыт 105 сылын пандемиябыт уҕараан бары мустаммыт үрдүк таһымҥа үөрэн-көтөн аһардыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онтон бэйэбитин харыстанан үчүгэйдик бу ыарыы тохтууругар бары биир буоламмыт үлэлэһиэхэ диэн ыҥырабыт. Онон түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын биһиги Ил Дархаммыт Алексей Сергеевич Николаевка, Максим Кириллович Аммосов үлэтин хаҥалаан кини аатын үйэтитэн бу кини төрөөбүт бөһүөлэгэр, нэһилиэгэр былааннаах үрдээх улахан үлэлэри былааннаан олорон үлэлэр уже номнуо бара туралларыгар республикабыт правительствотыгар, улууспут дьаһалтатыгар Юрий Никитичка, бэйэбит Хатырбыт нэһилиэгин уопуттаах депутатыгар Иван Романовичка онтон биир бүгүн бэлиэ күнүнэн буолар биһиги Максим Кириллович Аммосовпут аатын үйэтитэ сылдьар историк Караева Түбэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Иван Петрович Бестерикеп Буруулуу сылдьар кинигэтэ. Киниттэн бу Максим Аммосов бастакы политическай хардыылара диэн кинигэни таһаарда. Манытан автор аатыттан түгэнинэн туһанаммыт биһиги Юрий Никитичка бэлэх туттарарбытын көҥүллээх. Кинигэнеттан бу үллэспит эмиэ Мария Семеновна Игнатьева тэрилтэн, онтон Юрий Никитич тэрилтэ бүгүн ол. Уонна автор эмиэ бэйэтэ подпистаан эмиэ уластаан туран Иван Ивановичка бэлэхтээбитэ. распоряжении главы муниципального образования Католический наследник Намского улуса Республики Саха-Якутия за вклад в социально-экономическое развитие муниципального образования Католический наследник наградить Попова Ивана Романовича нагрудным знаком за вклад в развитие католического наследия. Глава муниципального образования Католический наследник Юрий Дьяконов. Убаастабыллаах улуус улууһун дьоно-сэргэтэ, Хатырык нэһилиэгин дьоно уонна бүтүн республика дьонун-сэргэтин бу республикабыт күнүнэн итиитик истиҥник биһиги аймахтар аатыттан аадалыырбыт көҥүллээх. Быйыл уонна аныгыскы 2 кыһыл сүрдээх биһиэхэ эппиэтинэстээх сыллар. Биһиги улууспутугар үөрэҕирии сайдыбыта тэриллибитэ 105 сыла туолуутунан бу бастакы нүөмэрдээх Нам орто оскуолата сүрдээх элбэх үлэни ыытар. Онно биһиги киэн туттар выпускниктарбытынан бу Максим Кирович Аммосов уонна Илья Егорович Винокуров буолаллар. Кинилэр биир бириэмэҕэ үөрэтэн алтыһан ааспыттар. Ити моменнары үөрэтиини оҕолорго биллэрэн, үөрэтэн, сайыннаран иһиэххэ наада. Максим Кирович Аммосов уонна Илья Егорович Винокуров алтыспыт бириэмэлэригин үөрэтиэххэ наада диэн сыал туруоруна сылдьабыт. Уонна оттон күн бүгүҥҥэ дылы, бэҕэһээҥҥэ дылы араас чуолкай уох этиилэр бааллар биһиги салайааччыларбыт аадырыстарыгар. Онуттан тустаах историктар, үөрэхтээх дьоннор дьиҥнээх докумуоннарга олоҕуран кырдьыгы таһаарыахтара диэн эрэнэбит. Онуттан баҕарыам этэ бу Хатырыгым нэһилиэгин салайааччыларыгар уолаттарбар диэн этиэн бырааттаахпын дии саныыбын, үөрэппит уолаттарым үлэлии сылдьаллар. Бу курдук нэһилиэккит тупсарын туһугар, улууспут сайдарын туһугар өссө туох баар кыаххытын санаатын уураңҥыт үрдүктэн үрдүк ситиһиини ситиилээх буоларгытыгар баҕарабын. Бука бары Доруобай буолуҥ, ыарыы ыалласпатын, дьаҥ туоранан аастын уонна тын дьолу соргуну баҕарабын. Уран тарбахтаах удьуор дьоҕурдаах Анна Николаевна Зверева «Кэм тыына» выставка экспозицията өрөспүүбүлүкэ күнүгэр уонна уһулуччулаах политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөппүтэ 125 сылыгар анаан турда. Бу быыстапканы үөрүүлээх быһыыга-майгыга аныгы сиэринэн кыһыл лиэнтэни быһалларыгар ыҥырабыт. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын Юрий Иннокентьевич Слепцову, Максим Кирович Амосов аатынан государственность түмэлин салайааччытын Александр Васильевич Кириллины, Кептына быыстапка авторын Анна Николаевна Звереваны. Уруйдан-айхаллаан бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт биир түгэнинэн биһиги эҕэрдэлиэхэйин уонна эҕэрдэлэһэн кэбиһиэхэйин. Бу быыстапка муус устар 27 күнүгэр ыам ыйын 15 күнүгэр дылы туруоҕа. Анна Николаевна Зверева Нам улууһун Эҥсиэли хочотун Ньиирэй арыытыгар төрөөбүтэ. Анна Николаевна кыыс оҕо быһыытынан үһүс кылааска бастакы выставкатын ойуулаабыта. Онтон ыла сыыйа иис абылаҥар ылларан, мастарыстыбатын сайыннаран 1997 сыллаахтан быыстапкаларга кыттан барбыта, көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылбыта. Кини үлэлэрин Россия эрэһинэн буолбакка, омук дойдуларыгар США, Италияҕа, Японияҕа, Францияҕа уонна да атын дойдуларга көрдөрүүгэ турбуттара. Үгүс музейдар оҥоһуктарын экспонатка анаан ылбыттара. Сахалыы дьиҥ ис кистэлэҥин түмэлин үөрэтэн, киэҥ аҥара араҥа таһааран элбэх иистэнньэннэргэ суол арыйбыта. Кини оһуоктара киэҥ далааһыннаахтар, дириҥ ис хоһоонноохтор. Кини иистэнэр арааһа элбэх. Аппликация, лоскутнай мозаика, оҕуруо, быысапка техникаларынан бэйэтин ис буочарын киллэрэн өҥүн-дьүһүнүн аттаран, оҥоһуктарын оҕотун кэриэтэ бүөбэйдээн таһааран элбэх дьону сөхтөрөр. Анна Николаевна Зверева Кэм тыына быыстапкатын сэргии көрөргө бука барыгытын ыҥырабыт. Тылы биэриэҕин Максим Кирович Аммосов аатынан государственность түмэлин салайааччытыгар Александр Васильевич Кириллиҥҥэ. Убастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара игини барыгытын бу түгэнэн туһанан биһиги музейбыт коллективын аатыттан эһигини бу республикабыт дьонун барытын өргөйдөөх күнүнэн республика күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна да бүгүн биһиги түмэлбитигэр бу мустубут дьоннор бары биир дойдулаахпыт, улуу киһибит Илья Егорович Винокуров 125 сылыгар аналлаах уонна республика күнүнэн сиэттэрэн биһиги биир киэҥ туттар киһибит Анна Николаевна Зверева персональнай выставката бу дьоҕус да форматынан буоллар бу биһиги музейбыт иһигэр арыллыбытынан Кинини уонна манна мустубут бары кыттыылаахтары, биир дойдулаахтарбытын, ыалдьыттары итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Үөһэ тахса турдун, эн үөрэнээччилэриҥ элбии турдуннар, здоровай дьоллоох буол диэн туран эрэн бу хаҥа тахсыбыт кинигэбитин бэлэх уунабыт. Тылы биэрэбит Россия художниктарын уонна суруналыыстарын союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитигэр, Кэм тыына быыстапка экспозиция авторыгар Анна Николаевна Звереваҕа. Спасибо. Бу кырдьык эппиэттээх түгэн. Усуйунан историяны историяны кэрэһэлиир, историяны оҥорор уонна историяны харыстыыр бу киһиэхэ Орто дойдуга кини олоҕун устатыгар уонна кини иннигэр олорон ааспыт дьоннору ытыктыыр бу улахан сүдү иэс буолар. Уонна то ол да чэрчитинэн буолуо историяны өйдөөбөт норуот кэскилэ суох дииллэр. Онон бу история барыта бүгүҥҥү олоҕу кытта ыкса ситимнээҕин тугунан туоһутунан ити оҕону иитэр детсадтар сыбаайалара түспүтүттэн мин наһаа үөрэбин. Кырдьык көлүөнэ, үүнэр көлүөнэ биһиги инникибит буоллаачы. Чубу быстапканы көрбүтүгэр улаханнык махтанабын уонна аан бастаан Киһиэхэ төрөөбүт сирэ дойдута Төрөппүт ийэтин кэриэтэ Дууһатын ытатан ыллатан Норуот кирдьигэр үөрэтэр. Убаастабыллаах Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, ытык маны ыгырылаах ыалдьыттар, кумах тохтор мырааннаах хатыҥ чараҥалардаах, үчүгэйдээх сыһыылаах тапталлаах Хатырыкпыт сиригэр оҕо саадын дьиэтэ маҥнайгы сваятын түһэрэр үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ тэрээһинэ үүммүтүнэн бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Кэлэр сылга уһулуччулаах политическай деятель Максим Кирович Амосов төрөөбүтэ 125 сылыгар уонна Саха сирин автономията төрүттэммитэ 100 сылынан бэлэмнэнии үлэлэр бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бара тураллар. Онно даҕатан Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын дьаһалынан тутуу уонна бэлэмнэнии сылынан биллэриллибитэ. Онон быйыл икки улахан тутуулар саҕаланнылар. Бүгүн бүтүн Саха сирин дьоно-сэргэтэ өрөспүүбүлүкэ күнүн бэлиэтиибит. Онно даҕатан кэнчээри ыччакка 75 миэстэлээх тупсаҕай көрүҥнээх Хатырык нэһилиэгэр саҥа уһуйаан киинин маҥнайгы тирэх сыбаайатын түһэрэр үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыла кэллилэр. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, Нам улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Хатырык нэһилиэгин куратора Иван Романович Попов, Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов, Намстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччыта Вадим Валерьевич Кутуков. Көмүскэ санаалаах хотун дириҥ, үктэнэн бараммын аал уот оттон, алгыс этэрбин көҥүллээн диэн, сүһүөхтээ бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаа бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөн эрэбин. Аалуутун иччитэ, бырдьан ытык, кыырык төбө хатан тэмээрийэ аан контуйан эһэкэ үөһэ туттар кэнси аллараа туттар кэҥэттии Маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутанар эбит. Үөр-күн күнүм аллай, мичик аллай. Бу туох туһуттан үөрдэр көтүтэр этиэ булаххына, бүгүҥҥү ааттаа бүтэйим аҕа көҥҥө, эн чаан ууруккар этээһин үөскээбит икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх ойууннара Көссүттэн тэйииннээх күн оҕолоро кэлэммит, бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр аал уот оттон, алгыс этэрбитин көҥүллээн диэн көрдөстөхпүт буолуохтун. Үөр-күн, күнүм аллай, мичик аллай. Аал уотун үөһэ тэччигинэн, үөһэттэн кэлээччи үрүйэ тур, аллараа тэччигинэн барааттан тахсааччы тур тур. Аабаҕа устун айхаллалан түспүт. Түөр маннык устун тускулланан киирбит. Айыы алгыһы холбоон, орон аайы түһэн оскуола охсон дэлэйэ тур. Үөр-көт күлүм аллай мичик аллай. Мичил! Туску! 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 Биир дойдулаахтарым Хатырык нэһилиэгин дьоно сэргэтэ. Оттон бүгүн бу республика күнүгэр 75 миэстэлээх детсад бастакы салайыта түһүүтэ улахан суолталаах уонна улахан оруоллаах диэн көрөбүн. Биһиги эһиил биһиги республикабыт автономиятын 100 сылын бэлиэтиэхпит уонна уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Максим Кирович Аммосов 125 сааһын бэлиэтиэхпит. Тэрээһин үлэлэр аҕаланан бара тураллар. Ол чэрчитинэн оттон бу детсад тутуута бүгүн саҕаланыа. Ол чэрчитинэн сүдү былааннар элбэхтэр. Онуттан аргыый аайы маннык былаан олох былааннар олоххо киирэн иһэллэриттэн киһи үөрэр уонна астынар. Аҕай хонуктааҕыта ол утары свая түһэр туруорбуппут переселение дьиэтигэр бу Хатырыкка. Бүгүн бу детсад сваята турар. Оттон киһи үөрэрэ диэн бу объегы бэйэбит уолбутунан уола Намстрой тэрилтэ ылан оҥорон бэйэтэ инвестор буолан бэйэтин хаччытын уган тутан эрэриттэн киһи астынар. Онон оттон бу бүгүн манна тураммын мин этэбин Хатырык нэһилиэгэ туругура турдун, Хатырык нэһилиэгэ айда турдун, Хатырык нэһилиэгиттэн улуу дьоннор тахса турдуннар диэн. Кыттылаахтара Юрий Кенчевич, Юрий Вячеславович, Вадим Валерьевич, манна мустубут дьон эргэ эһигини барытын оттон бу ити Юрий Кенчевич эппитин курдук үрдэ долгутуулаах оннуттан Хатырык нэһилиэгэр уһуннук кэтэһиилээх бу оҕо уһуйаана тутуллар бастакы Хываайата түһэр күнүнэн ититик исинник улуус мунньаҕын депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Бүгүн ити биһиги республикабыт күнүгэр үрдэ элбэх тэрээһин республика үрдүнэн буола турар. Онон чуолаан бу биһиги государственнай политическай деятеллэрбит республиканы төрүттэспит автономияны олохтоспут чулуу уолаттарбыт оччотооҕу интеллигенция, саха интеллигенцията ситиспит ситиһиитин бэлиэтиир дьоро күммүт буолар республика күнэ. Ол күҥҥэ бу үрдээх бэлиэ күҥҥэ Олус бэлиэ күҥҥэ бу үөрүүлээх тэрээһин буола турара олус үчүгэй, икки төгүл үөрүүлээх диэххэ наада. Онон ити эһиилги сылбытыгар бу бэлэмнэнии үлэтин хамнаһын бастакы то есть это иккис хардыыта буолла. Суол кэнниттэн үһүс хардыыта. Онон дьэ чиҥ-чиҥник хардыылаан, киэҥ-киэҥник үктэнэн биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэ салхыы хайдан ылыллыбыт былааннар республика үһүс сылыгар Максим Кириллович Аммосов 125 сааһыгар ылыллыбыт былаан барыта туолуоҕа диэн бикэрэллээхпит. Онон бу маннык түгэнинэн туһанан үлэ-хамнас оттон биллэн туран үлэһиттэн салайааччыттан хас биирдии бу тэрилтэҕэ үлэлиир эппиэтинэстээх участоктарыгар үлэлиир дьонтон тутулуктаах. Онон биллэн туран сырдатыыттан эмиэ тутулуктаах. Онон ону барытын кыаныахтара. Хаамай кылаамнай сүрүн сыала диэн дьоммут сэргэбит оттон үөрүүтэ-көтүүтэ, санаата кэлиитэ, бу настроение үөскээһинэ Хатырыкпыт нэһилиэгэ сайдыытыгар бу социальнай объект тутуллуута үрдэ улахан суолталаах. Ол аата оттон оҕо уһуйаана баар буоллаҕына оҕо кэлиэ эдэр ыал өссө оҕолонуохтара, оҕо хойдон иһиэҕэ, оччотугар буолтан уһуйааммыт бу баар условия баар буоллаҕына дьон сэргэ санаата да кэлиэхтээх. Онуттан ити үлэ-хамнас барыта иһитэн суолбут кэлэн МФЦ-быт тутуллан онно эмиэ үлэ миэстэтэ таххан туох баар культурнай тэрээһин барыта спортивнай тэрээһин барыта күстүү оргуйан Хатырык нэһилиэгэ олордоҕуна дьоно санаата эһэргэ туга кэллэ үөрэн үөрэн-көтөн уһугуннаҕына Оттон дьиҥинэн Һэргэх нэһилиэк өссө һэргэхсийиэҕэ диэммин эрэнэбин. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин, сандал саас кэлбитинэн, ото күөххэ үктэнүү чугаһаабытынан, аҕыйах хонугунан ый курдугунан Ньукуолун буолуоҕа. Дьэ бу саха дьоно эһэргэтэ барыта кэтэһэр сүөһү ас күөххэ үктэнэр кэмэ кэлиэҕэ. Онон бути Юрий Никитич бэлиэтээбитин өссө хатылыахпын баҕарабын. Вадим Валерьевич. Нам улууһугар кэнники сылларга туппут объектарын бука бары билэ-көрө сылдьабыт. Уонна хаачыстыбатын көрөбүт, кини суругун тутуһарын көрөбүт. Онон Нам улууһун бэйэбит олохтоох тутааччыбыт диэтэ. Вадим Валерьевич чопчулаан биэриэххэ наада олох хатырык дигинэн буола. Кини төрөппүттэрэ манна хатырыктар, хатырык Кутуковтара манна бэйэтин төрөөбүт түөлбэтэ. Ол 1960 сыллаахха тутуллубут дьиэбит ол турар, десантпыт уһуйааммыт дьиэтэ. Ол уһуйааҥҥа сылдьыбыт буолуохтаах. Иннэ ити туохтара бааллар, уһуйааччылара элбэхтик онтон-мантан быһаарбыт буолуохтаахтар. Онон Вадим Валерьевич олох дьиннээхтии сүрэҕин быарын уонна санаатын тиэппитин курдук бэйэтин үбүнэн хаччытынан аҕалаата. Онтон дьэ үлэтин-хамнаһын биһиги үлэлии дьонно иһитириэхтээхпит. Правительство государство маннаттан бэйэтин мэктиэтин биэрэн бу объекпыт үлэҕэ киириэ суругар киириэҕэ оннуттан арыйыахпыт диэммит бүгэрэллээхпит. Бүгүн маннаттан мээнэҕэ улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Анатолий Иванович бэйэтинэн кэлэн турбат, тутааччыларын кытта барытын хонтуруоллаан, көрөн-истэн хара маҥнайгы хабаайаттан, сирэ ыраастаныаҕыттан барытын кэтии-маныы хонтуруоллуу, оннуттан көмөлөһөр үлэлии сылдьар дьоннор. Манна үрдэ элбэх армия үлэлиир, ити кэннигэр оннуттан бу дьоммутугар барыларыгар этэҥҥэ буолуулары Убастабыллаах Юрий Никентьевич, Иван Романович, Вадим Валерьевич, Анатолий Иванович уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут дойдулаахтарым. Тути этэн аһарбыттарын курдук бүгүн икки төгүл суолталаах күн буолан турар. Ол курдук оттон республикабыт автономията төрүттэммитэ 100 сыла, оннуттан 99 сыла, оннуттан бу оҕо уһуйаан 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын бастакы салайатын түһэриитэ буолар. Мин манна түгэнинэн туһанан махтаныахпын баарыбын бу Вадим Валерьевичка кини оттон дойдутугар кэлэн бэйэтэ ылсан тугу олох почти дойдум бэйэм маннаттан хатырыкка ис сүрэхпиттэн ыалдьабын онуттан маннык объект тутулларыгар ылсабын диэн бэйэтэ тылын биэрэн онуттан нууччалыы эттэххэ риск туохха рискка баран манна бэйэтин хаччытынан уган последующем выкупка барыахтаах объект буолар. Манна оттон биһиэхэ билигин Ил Дархаммыт поручениета бар. Бу тохсон үһүрбэт июньер кэлэн бу детсад манна тутуллуохтаах столетию республики этэн барбыта. Ол документнаах диэн оттон бу ылсан үлэлээбитигэр нэһилиэк дьонун сэргэтин ааттан Вадим Валерьевичка барҕа махтал буоллун. Көнөн биир дойдулаахтара Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо Оттон бу биһиги бүгүн 75 миэстэлээх десаппыт бастакы һыбаайатын түһэрэрбитинэн барытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна оттон республикабыт күнүн күнүнэн өссө төгүл хатылыыбын эҕэрдэлиибин. Оттон баҕарыам этэ бу десант эһиил баччаларга уже бүтэрэн бүтэн мероприятиелар быстарыгар тонарыйарбыт буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Оннуттан Этэргэ дылы бу десант уһун кэмнэргэ үлэлээтин, элбэх оҕону ииттин, чулуу ыччаттар бу десанттан тахха турдуннар диэммин баҕанаабын диэтим. Тэ уонна сөтөгүл барыгытыгар республика күнүнэн ити истиҥ эҕэрдэ уонна бүгүҥҥү десаппыт саҕаламмытынан эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү үөрүүлээх мероприятиеҕа мустубут улууспут салайааччылара детсадпытын тутуохтаах үлэһиттэр уонна Хатырыкпыт нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн биһиги Хатырыкка сүрдээхтик долгуйан турабыт. Бүгүн республикабыт күнүн бэлиэтиибит. Ону кытта сэргэ бу Хатырык нэһилиэгэр 75 миэстэлээх оҕо саада сваята түһэринэн биһиги наһаа долгуйабыт уонна наһаа үөрэбит. Бу событиены күүппүппүт ыраатта. Онон махтанабыт улууспут дьаһалтатыгар, олохтоох дьаһалтабытыгар, республикабыт салайааччыларыгар. Оттон бу 15 миэстэлээх оҕо уһуйаана үчүгэй баайдык тутуллан үлэҕэ киириэ диэн биһи сүрдээҕин эрэнэбит. Онно өссө кэҥээн эдэр исписэлиистэр хатырка кэлэн олохсуйуохтара дии саныыбыт. Оннуттан бу уһуйаан чэчирээн, өссө даҕаны кэҥээн, инникитин өссө туох перспективалаах буоллун диибит. Уонна Вадим Валерьевич оттон үрдээх уопутта тутааччы, кэскил оҕо саадын эмиэ кини туппута, онон үрдээх үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык тутуо диэн эрэнэбит. Оннуттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бу оҕо саадын сваята түһэринэн өссө төгүл хатырык барыта үөрэр уонна махтанабыт барыта этэҥҥэ буоллун. Үтүө күнүнэн манна мустан турар бары ыалдьыттарга бастан туран эһигини бу Сахабыт Республикатын күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитин истиҥ эҕэрдэлиибин. Бүгүн биһиэхэ сүрдээх улахан суолталаах күн түгэн үүнэн эрэр. Өр да өр күүппүт, долгуйа кэтэспит. Бу биһиэхэ оҕо саада саадын сваята түһэр күнэ үүннэ. Биһи бу күнү сүрдээн өр кэтэспиппит уонна олуһун долгуйабыт, үөрэбит. Бу Хатылын нэһилиэгин бары олохтоохторугар, оҕолоругар, төрөппүттэригэр, коллегаларбар барыгытыгар истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна буоллар бу десантка, уһуйааҥҥа сүрдээх элбэх оҕо доруобуйатын тупсарыа, иитиллиэ, уһуйуллуо диэн эрэнэбит инникитин. Уоннаттан түргэн соҕустук этиллибит срокка тутуллан үлэҕэ киирэргэ баҕарабыт. Махталлыҥ. Айхаллаан туран, дьэрэ! Айыы, манна тиийэ сылластанныбытта. Уруй айхал буоллун бу үөрүүлээх түгэммитинэн. Уруйдаҕына айхаллаһан бука бары бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиһиэхэйин. Ыҥырылаах ыалдьыттарбыт, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бу түгэҥҥэ, бу мүнүүтэҕэ, бу бука барыбытыгар, биһиги нэһилиэкпитигэр үүнүүлээх сайдыылаах кэнчээри ыччаттарбыт бу уораҕайдара бу тахсан бу үлэҕэ киириэ диэн эрэллээхтик бука бары үөрэ-көтө ураа диэхэйин!